Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari sipesikap pusuhta, gelah banci sibenaken kebaktinta bas wari enda, ja kita ras-ras nehken puji-pujin ras ngataken bujur man Tuhan. I bas Tuhan enggo nemani kegeluhenta, sada minggu si lepas kita enggo itemanina. Seh bas wari enda, banci kita taruhkenna ku rumah si badia enda lit i bas sehat ras mejuah-juah. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda. Ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Lembaran momo si lit bas kita kerina perpulungen, la kerina iogeken kami, piga-piga ban kami cataten jenda siakap kami perlu penekanen, e ngenca iogeken kami man banta, bage pe man bandu kerina senina turang kami si ngikuti kebaktinta bas wari enda i rumah nari. Si pemena e me kerna pekan penatalayan bage pe ras pasu-pasu. Iogeken kami lebe i bas poin telu, bagin si peteluken, sidang majelis runggun. I bas wari Selasa tanggal 11 Januari tahun 2022, jam 20 WIB ntah pe jam 8 berngi, seh dung ilakoken me enda rapat runggun. E maka man banta kerina pertua diaken, bage pe pandita ras tim verifikasi, gelah banci kita hadir kerina i bas tepat waktu. Bage pe poin telu empat, pasu-pasu tumbuk momo si peduaken. Ipebetehken man banta kerina jemaat, maka i bas wari Jumat, tanggal 14 Januari 2022, ilakoken pasu-pasu tumbuk man anak permamatanta Immanuel Sembiring Milala, ras impalna Emma Vinita Beru Sinulingga, i bas ingan GBKP Runggun Tiga Binanga. Mari ras-ras kita kerina perpulungen notoken acara persiapen ras pemasu-masun anak kekelengenta enda gelah pagi erdalan kerina alu mehuli arah pemasu-masun Tuhan. Poin telu lima, pekan kebaktin penatalayanan. Sue ras agenda moderamen mengenai pekan penatalayanan, maka runggun GBKP Cisalak ngelakoken pekan kebaktin penatalayanan ibenaken i bas wari Minggu, tanggal 16 Januari tahun 2022, Minggu si reh, seh wari Sabtu tanggal 22 Januari tahun 2022. Si peduaken pekan penatalayanan, 10 Januari 22 ras 22 Januari 22, ilakoken secara klasis, tapi live streaming, kerna link YouTube akan dibagikan liwat WA group. Bage pe wari peduaken tanggal 17 Januari tahun 2022, seh wari peenemken 21 Januari 2022, ilakoken i bas runggun alu Zoom meeting ibenaken jam 20 ntah pe jam 8 berngi. I bas wari Minggu tanggal 23 Januari tahun 2022, ilakoken lakon persadan si badia, ibabai pendeta runggunta. Poin 41, diakonia ngapuli. I bas wari Senin tanggal 10 Januari tahun 2022, ilakoken diakonia ngapuli secara Zoom meeting man keluarga senina turangta Nande Sarah Sitepu, anggota perpulungen Jabu-Jabu sektor 4. Erdandanken i bas piga-piga waktu si lepas, orang tua ntah pe nande senina turangta enda enggo ngadap ku Dibata. Diakoni ngapuli ilakoken secara Zoom meeting. Maka banta kerina perpulungen, gelah ula kita lupa acara ngapuli enda banci siikuti ras-ras secara Zoom meeting. Poin 2, berita sakit. Paksa enda sakit opname anak permatanta, e mekapken Paramastan Ginting, atau Permata Sektor 7, anak senina turangta, Bapa Raja Ginting, janah genduari enggo mulih ku rumah. Mari sitotoken gelah senina turangta enda lampas malem i bas penakitna nari, Tuhan si masu-masu. Poin B, sakit opname senina turangta pertua Bapa Pini Tarigan, perpulungen jabu-jabu Sektor 7 i Rumah Sakit Tugu Ibu. Mari sitotoken gelah senina turangta enda lampas malem i bas penakitna nari, Dibata si masu-masu. Bage pe sakit opname senina turangta, Margaret Beru Ginting, Permata Sektor 5, i Rumah Sakit Tugu Ibu ruang VIP, Anggrek kamar 2. Mari sitotoken gelah senina turangta enda pe lampas malem i bas penakitna nari, Tuhan si masu-masu. Sakit opname senina turangta, mama senina turangta Irfan Sembiring Milala, perpulungen jabu-jabu Sektor 6, i Rumah Sakit Polri ruang VIP. Dokter Suparno kamar nomor 4. Mari ras-ras kita notokenca gelah orang tua kekelengen enda banci lampas malem penakitna, Tuhan si masu-masu. Bage pe lit sada nari momo tambahan kerna si sakit, e mekapken paksa enda irawat i Rumah Sakit Mitra Sejati Medan. Orang tua, ntah pe nande senina turangta, Suriani Beru Bangun, anggota PJJ Sektor 3, ntah pe mama pertuanta Bapa Pris Sinuraya. Mari ras-ras kita ertoto, gelah orang tua kekelengen enda, Tuhan si masu-masu kerina penguatenna gelah lampas madan. Sibarendam momo man banta bas wari enda. Bengket kita ku bas kata penaruh. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Epipanias si pemena. Epipanias, e me Dibata ncidahken diriNa man manusia, gelah manusia banci nandai Dibata alu payo. Si enda enggo ipetangkasNa arah ketubuhen Jesus, Anak Dibata. Janah arah Minggu Epipanias si pemena enda, Dibata tole mpetandaken diriNa arah dampar si deban man banta, gelah reh tangkasna penandainta kerna Ia. Sabap kalak si nandai Dibata, ietehna kap sura-sura Dibata, jenari itandaina pe dirina selaku tinepa, alu bage ngasup kita nuduhken keleng ate Dibata i bas geluhta si tep-tep wari. Man bandu, BP Runggun, man bandu, BP Runggun, reh kam ku lebe guna sosialisasi i bas rencana keuangan runggunta. Man bandu, BP Runggun, persilakan kami. Bujur, mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Jadi, pertama-tama lebe kami bas babah Majelis Runggun mengucapkan selamat tahun baru man banta kerina. Jadi, bas kesempatan enda jenda kami tedis Badan Pekerja Majelis Runggun GBKP Cisalak, e mekapken ngelakoken sosialisasi si peduaken kerna rencana anggaran ras dana si ibutuhken runggun guna tahun 2022 i bas tahun enda. Jadi, kerna hal si enda kap kami, waktu ras kesempatan endesken kami man bandu kam bendahara runggun. Bujur, kataken man Tuhan Dibata, banci denga kita pulung kerina i i bas rumah kebaktian enda. Bage pe kami jenda ngerana i bas kata bendahara i bas perpulungenta, man banta si pulung i bas gereja enda pe bage pe man kam kerina teman-teman kami si i rumah nari. E maka i bas tahun 2022 enda, runggunta lanai melaksanaken pemungutan janji iman, penggalangen dana. E maka i bas tahun 2022 enda, mindo kal man kami i bas bendahara, gelah kita kerina muat bagin melalui pengataken bujur, perpuluhen ras kolektenta. Dana si ibutuhken untuk tahun 2022 enda lebih kurang memang enda kira-kira 300. Enda kerina situhuna kebutuhenta untuk 2022, emkap lebih kurang ia 700. Tapi dengan kegiatenta sehari-hari iperhitungken kami selaku bendahara selama 1 tahun enda dat kira-kira 400 melalui kolektenta. E maka i bas kekurangen dana enda kari ihimbau kami man banta kerina gelah kita reh giatna kari mengadaken perpuluhen, pengataken bujur ras kolektenta. Mungkin enda saja ngenca banci ipesehken kami untuk tahun 2020 enda mengenai rencana pendapatan gerejanta. Mindo kal kami gelah kerina kita muat bagin i bas kai situasi keuangenta i bas tahun 2020 enda. Enda ngenca banci i bas kataken kami i bas bendahara nari, mungkin lit tambahen i bas kami BPR nari, silakan. Ya, jadi kembali ingetken kami bagi enggo lit i bas memunta pe bahwa setiap bulan i bas runggunta minggu pemena e mekapken enggo sitetapken sebagai minggu perpuluhen. Jadi mbelin pengarapen kami, kita kerina si hadir i bas gereja enda, bage pe kita si rumah mengikuti alu live streaming, enda banci sijadikan menjadi not ntah pe persinget man banta, guna banci kita ras-ras guna mensuksesken dahin-dahin i tengah-tengah runggunta. Sebab kami jenda Badan Penggerak Majelis Runggun, la belit gegeh kengasupen kami, adi la siras-rasken. Jadi enda kata bas kami nari Badan Pekerja Majelis Runggun, Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina. Perpulungen, mari ras kita kerina tedis. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 399, bait si pemena ras si peteluken ipandu song leaderta. Mari turah. I bas gelar Dibata Bapa si enggo ncidahken kuasaNa arah kerina tinempa. I bas gelar AnakNa Yesus Kristus si maba rupa Dibata ku doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia nampati kita nandai perukuren Dibata. Malem ateta erkiteken seh wari enda, Dibata mpertandaken diriNa man banta, si erbanca tuhu-tuhu si tandai Ia ras sura-suraNa guna si nggeluhken i bas geluh erkiniteken. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Dibata e enggo ncidahken kekelengenNa man banta alu nuruh AnakNa si Tonggal ku doni enda, gelah kita nggeluh arah Ia. 1 Johanes 4 ayat 9. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 3 ayat 1, 2, ibabai song enda ras pemusikta. Puji Dibata e, Raja Mbelin si mulia. Kita kerina ercimpuh ertoto ku Ia. Pulung kami rende ersurak bagi kerina mekap menuju Ia. Puji Dibata e si ngerajai kerina. E maka kerajaan jelma mehuli jadina. Rajanta e numpa kerina kemenangen, em peraten bagi dina. Perpulungen banci kam kundul kerina. Pujin man kemulian Dibata. Dibatanta enggo mpetandaken diriNa alu erbage-bage dalan, gelah kuh dalan manusia nandai Dibata si Mada Kuasa. Doni inganta nggeluh ras kerina tinempa enda, e me tanda kuasa ras ulina rancangen Dibatanta. Ipuji kami Kam, Tuhan. Kiniulin tinapandu naksiken kuasa ras kiniulinndu. Itepana pe kegeluhen rikut biakna si erbage-bage, rikut ras biak manusia si erbage-bage, gelah reh kuhna kiniulin i doni enda, dingen reh buena dalan manusia ngenanami kiniulin Dibata. Bujur, Tuhan, ibahanNdu kami bagi ringring i bas sada kula, bagi anak i bas sada keluarga. Kuh kal dalan kami ngenanami kiniulinNdu. Pengasup kami ngergai ras makeken pemereNdu si mehuli. Sipuji Tuhan alu ras kita rende arah kitab ende-endenta 372 ayat 1, 2, 3, sibabai song leaderta. Pujilah Tuhan si badia, puji perbahanenNa si bisa. Embu suling terompet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Suraklah o doni kerina, rende muliakenlah gelarNa. Bujur perbahanenNa, la pedas merawa, puji Tuhanta i bas lias ateNa. O tendingku, puji Dibata, alu dem keriahen pujilah. Kerina si erkesah, Ia si madasa, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Kinata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata. Adi doni enda e me saksi kiniulin Dibata, dingen dirinta e me kehadiren rupa Dibata i bas doni enda, kuga nge pengerganta kerna kiniulin Dibata i sekelewetta ras i bas dirinta? Ngaku aku, Tuhan, megati kal aku ergaken kiniulinNdu si lit i sekelewetku, i bas diringku, bage pe i bas temanku manusia. Kuga nge pengerganta kerna kiniulin Dibata i bas dirinta ras i bas temanta manusia? Ngaku aku, Tuhan, megati kal aku ergaken kiniulinNdu si lit i bas diringku, bage pe i bas temanku manusia. Alemilah dosangku, o Tuhan. Sisehken piko-pikonta man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 2 ayat 1 ras 2 sibabai song leaderta. Asa bancina iundang kami perpulungen radu ras kita tedis. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta si erkadiola dingen nggit jera i bas dosa ras kelepakenna. Kalak si engkelengi Aku dingen si engkelengi kerina tinepaKu, Kukelengi me ia, dingen kalak si ngakui Aku kap Tuhan, Kukawali me ia rasa lalap. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanna, e maka rende kita i bas Kitab Ende-endenta 110 ayat 1, 2 ibabai song leaderta. Mari ku Yesus dahi pedas, begi pedahna bahan bujur. Mari ku Yesus dahi terus, Ia me penebus. Senang meriah ukurta kepe, adi masa kerina dosa e. Mari me kita ku surga e, ku kesenangen e. Mari ku Yesus mungkuk la min, perbahanenndu si la uli, isasapkenNa dosandu e, alu darehNa e. Senang meriah ukurta kepe, adi masap kerina dosa e. Mari me kita ku surga e, ku kesenangen e. Perpulungen banci kam kundul kerina. Sibegiken sada pujin i bas Padus Muger nari. Seperti mentari yang bersinar, seperti itu kasih Bapa, seperti gelombang samudra, takkan pernah berhenti Kau mengasihiku. Seperti tingginya langit biru, demikian tinggi kasih Bapa. Sedalam lembah bayang maut, demikian dalam Kau tebus hidupku. Kasih-Mu hari yang tak pernah berhenti memancarkan sinarnya cinta-Mu. Lebih dari samudra tenggelamku di dalam kesetiaan-Mu, Tuhan. Terima kasih atas cinta-Mu. Seperti tingginya langit biru, demikian tinggi kasih Bapa. Sedalam lembah bayang maut, demikian dalam Kau tebus hidupku. Kasih-Mu lebih dari mentari yang tak pernah berhenti memancarkan sinarnya. Cinta-Mu lebih dari samudra, tenggelamku di dalam kesetiaan-Mu, Tuhan. Terima kasih atas cinta-Mu. Cinta-Mu, Tuhan. Kasih-Mu, kasih-Mu lebih dari mentari yang tak pernah berhenti memancarkan sinarnya. Cinta-Mu, cinta-Mu lebih dari samudra, tenggelamku di dalam kesetiaan-Mu, Tuhan. Terima kasih atas cinta-Mu. Terima kasih atas cinta-Mu. Puji Tuhan. Termulia gelar Tuhan arah pujin si isehken Padus Mugerta. Seh paksana kita ku pengogen Kata Dibata si pemena, si ibuat i bas Jesaya 43 ayat 1 seh 7, si lakoken secara antiponal. Kami kari si dilaki ayat ganjil, kam si diberu kari ayat si genep. Jesaya 43 ayat 1 seh 7, bagenda kata Tuhan, mari radu ras kita kerina perbapan, tah pe si dilaki. O Israel, bagenda nina Tuhan si nepa kam, ola kam mbiar, sabap la banci lang Kukelini kam. Kudilo kam alu gelarndu, Aku kap si njadiken kam, janah kam si kerajangenKu. Sebab Aku kap Tuhan Dibatandu, Dibata si badia nu Israel, si engkelinindu. Mesir Kubereken jadi tebusenndu, Sudan ras Seba jadi gancihndu. Dage ola kam mbiar, sebab Aku kap ras kam. I timur, i barat nari, kam ras kesusurenndu Kupulangi. Sebab Israel me kap bangsa si igelari alu gelarKu, si Kutepa ras Kujadiken guna kemulianKu. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto. Ipuji isembah kami Kam, Tuhan, si tetap erkuasa ras mereken kekelengen man kami. I bas minggu peduaken i bas tahun si mbaru enda, kesehaten daging kula ras kerina si ibutuhken kami, Tuhan. Tuhan selalu berkenan menyediakan bagi kami. Bujur i bas keleng ateNdu, Bapa. Lako banci mpeteguhi kiniteken ras pengarapen kami. Wari Minggu enda, Tuhan, rikutken KesahNdu si Badia si nemani kami. Ajar kami lebih mengerti kerna kuasa ras rancangan Tuhan yang terindah si banci aloken kami. KesahNdu si Badia, Tuhan, si ngerana, si ngajari, si mbukaken pusuh peraten kami, gelah dat kami hikmat sorgawi, si ngajari kami ras si mpegegehi kami nggeluh i bas kebenaren Kata Dibata. Ngerana Kam, Tuhan, i bas Kristus, kami enggo sikap ngalokenca. Amin. Kekelengen i Tuhan, Kata Dibata si menjadi renungen man banta i bas wari Minggu enda, mari sibuka erpalasken Kitap Lukas pasal 3. Lukas pasal 3, siogeken kami kari ayat 15 seh ku bas ayat 17. Bage pe kari iumputi ayat 21 seh ku bas ayat 22. Ibenaken kami ngoge kata enda bagenda nina. Erkiteken kalak si nterem e paksana nimai-nimai, dingen ngarapken kerehen Mesias si ipadanken Dibata, e maka mamang atena kerna Yohanes dingen nungkun i bas ukurna, ntah Yohanes e kin Mesias si ipadanken e. E maka nina Yohanes man bana kerina, "Aku mperidiken kam alu lau, tapi reh me sekalak si belinen asangken aku. Ngosari nali sepatuna pe labo aku metunggung. Ia mperidiken kam pagi alu Kesah Si Badia ras api. Ndiruna enggo sikap i bas tanna guna miari. Ipepulungna page si perengis ku bas lumbung, tapi lapung-lapungna itutungna i bas api si la ernimpet-nimpet." Iumputi ku bas ayat 21 seh ku bas ayat 22. Kenca kerina kalak si nterem iperidiken, Yesus pe iperidiken ka. Sanga Yesus ertoto talang me langit, janah Kesah Si Badia nusur ku babona bagi nderapati. Terbegi sora i Surga nari nina, "Kam kap AnakKu si Kukelengi, Kam kap si ngena ateKu." Cibarendam Kata Dibata si menjadi renungen man banta i bas wari Minggu enda. Man bandu kam kerina kekelengen kami si mengikuti ibadah secara live streaming i rumah nari, bage pe man bandu kam kerina kekelengen kami perpulungen i bas Tuhan, si mengikuti ibadah i bas gerejanta enda nari, ras kerina si bertugas melayani bas wari Minggu enda. Ikataken kami selamat tahun baru, ras mejuah-juah bage pe syalom man banta kerina. I bas wari Minggu enda, Minggu bulan Januari. Januari itu adalah satu nama si mungkin mengingatkan kita kekelengen ni Tuhan, yaitu seorang dewa yang bernama Janus. I ja i bas menaken kerina kegeluhenta i bas masa-masa awal tahun enda, itu sangat identik dan dekat sekali dengan yang bernama Janus. Ise kin Janus enda? Janus adalah salah satu dewa orang Yunani Romawi pada zaman-zaman kuno, siadi. I ja dewa Janus enda, e me kapen dewa kesuburan ataupun dewa kemakmuran, e maka ia iban i bas awal-awal tahun. Sebab harapan orang-orang Yunani kuno, awal tahun itu adalah harapan ke depan untuk memperoleh kemakmuran dan memperoleh kesuburan atas segala usaha dan pekerjaan mereka. E maka nina dahndu sejarah mengatakan bahwa dewa Janus si isembah kalak Junani Romawi enda memiliki dua wajah. Sada ngala ke depan, sada ngala ku pudi. Si ngalaken ku lebe e menghadap ke depan, wajahnya cantik, terang, damai, pokokna satu keindahan si banci icidahkenna. Janah wajah yang menghadap ke belakang, em kapen gambaren keseraman, gelap, ketakutan, dan lain sebagainya. E maka i bas kita memakai bulan Januari enda, dengan waktu yang sama, dua sisi kita menoleh kehidupan kita. Satu ke belakang, satu ke depan. Bagaimana ketika kita menoleh kehidupan kita ke belakang? Kai kapndu si terjadi? Suram dan menakutkan. Bahkan tidak ada harapan, bahkan ada kehilangan, penyakit ras si debanna, bencana alam terjadi di negara kita. Ras masalah si lanai asing, masalah virus. Enda ka enggo ka mutasi ntah kai deba gia gelarna. Itu adalah masa lalu kita untuk bisa kita melihat masa depan. Em kapen wajah paling depan. Bagaimana kita melihat, menoleh dua sisi kehidupan kita, ke belakang dan ke depan. Biarlah masa lalu kita, bagaimana kita melihat masa-masa yang sudah kita lewati itu menjadi satu hal yang menakutkan, tapi ada masa depan si erbahanca ada sukacita. Si erbahanca ketika kita melihat kehidupan kita ke depan, ada campur tangan Tuhan. Si erbahanca kita megegeh. E maka dahndu ndai ketika BPMR-ta ngerana, "Uga nge enda pagi, ada apa yang terjadi?" Itu nggak perlu ditakutkan, situhuna sendah beritana. Ada campur tangan Tuhan. Lit je Dibata berkehendak, labo kita ngenca sekalak, labo gegehta, tapi ada campur tangan Tuhan. Inilah Minggu Epipanias. Tuhan mau memperjelas siapa dirinya bagi kita. Tuhan mau menyatakan siapa dan bagaimana perbuatannya atas kehidupan masa depan yang harus kita jalani bersama Tuhan. Enda lebe sada hal si mengingatkan kita i bas tahun baru enda. Sebab dahndu siwah wari e, dahndu langa bo ndekahsa kele. Bayang-bayang kehidupan kita, walaupun kita sudah hidup di tahun baru ini, masih dipengaruhi oleh bayang-bayang yang sudah berlalu. Enggo pe kita bas tahun si mbaru, tapi pikirenta tahun yang lalu selalu lo. Karena apa? Kita masih baru di tahun ini. Karakterta, pikirenta, sikap hidupta masih seperti bayang-bayang yang masih melekat di hati kita. Tapi i bas wari Minggu enda, mari kita melihat bagaimana Tuhan menyatakan dirinya kepada kita. Bagaimana Dia berkenan atas kehidupan kita. Kalau kita baca Jeremia pasal 29, khususnya ayat 11. Kai nina Dibata? "Segala sesuatu yang Kuperbuat di dunia ini adalah rancanganku agar kamu damai sejahtera." Tuhan tidak pernah membuat rancangan untuk kecelakaan bagi anak-anaknya. Itu satu poin yang harus kita pegang. Damai sejahtera. Uga carana damai sejahtera enda banci sigejapken Adi sioge Yohanes pasal 4 ayat 9 menyatakan bahwa Tuhan menunjukkan dirinya dengan memberikan anaknya yang tunggal datang ke dunia ini. Gelah kita beroleh kehidupan melalui Dia. Itu salah satu buktinya Dia ada bersama kita. Kita hidup bersama Dia, bukan jauh dari Dia, tapi bersama Dia. E maka i bas wari si sendah enda pe, i bas Minggu Epipania si pemena enda, bagaimana kita melihat ketika Yohanes tampil kepada orang-orang banyak? Ya, ketika ia tampil, gua nina kapndu kalak Israel, "Lalah kam Mesias si ipadanken Dibata e." Ini adalah satu harapan. Biasana adina enggo tedeh kal ateta, mesikel kita, seolah-olah kadang orang lain pun kita anggap itu yang kita rindukan. Tedeh ateta anakta misalna, sitatap anak kalak, mirip ras anakku, enggo bagi ayo anakta tempa si idah me bage. Orang Israel ini pun seperti itu karena dia sudah menanti-nantikan Sang Mesias. Karena mereka sudah letih dengan kehidupan yang mereka alami. Tapi kai nina Yohanes ngatakensa, "Lang, aku labo Mesias." Ini adalah berita yang harus kita terima hari ini. Ada tiga yang disampaikan. Sada lebe, Yohanes membandingken ise ia ras ise Mesias yang akan datang. Nina Yohanes i jenda emkapen, "Aku mperidiken kam dengan air. Tapi sekalak Mesias yang dijanjikan oleh Tuhan akan hadir bagi kita. Dia akan membaptis dengan Roh dan api." Beda sekali. Jadi ula kam menggantungken hidupndu man bangku. Aku enda mbuka nali sepatuna, kasutna pe tidak layak. Artina si ipeseh Yohanes enda man banta adalah jangan pernah kita mencuri kuasa Tuhan dengan kemampuan kita. Jangan pernah kita menggeser kuasa Tuhan atas apa yang kita miliki. Tapi tetap posisikan Tuhan itu adalah tetap Tuhan bagi kita. Enda si kataken Yohanes i bas ayat 16. E maka berita si peduaken si ipeseh Yohanes i jenda emkapen, yang harus kita ingat sampai saat ini adalah Mesias yang akan datang itu ke dunia ini, Dia datang membawa alat penampi. Reh pagi Ia babana ndiru. Bahasa Indonesia katakan penampi, ayat 17. Artina kai? Kedatangannya akan memisahkan mana yang memiliki bobot dan mana yang tidak memiliki bobot. Kualitas yang harus kita pertanggungjawabkan di hadapan Tuhan. Si peduaken enda ngingatkan kita tidak ada hidup berpura-pura di hadapan Tuhan. Jangan ada sok baik, sok alim, sok pintar. Tapi di hadapan Tuhan segala sesuatunya. Adi enggo babana pagi piar-piar e, tampi e, teridah mana yang benar dan mana yang tidak baik. E maka si peteluken arah bahan khotbahta enda ikataken Yohanes, peristiwa ketika Yesus iperidiken, bagaimana turun dalam rupa, Roh Allah turun dalam rupa merpati ntah pe nderapati. Enda artina nina Yohanes ketika dia menyatakan anaknya tersebut, ini adalah merupakan legalitas ataupun penegasan kerna status Yesus Anak Allah bagi dunia ini. Berarti i jenda ningetken kita kembali. Bagaimana Tuhan menempatkan, menegaskan anaknya sesuai dengan tema, Yesus kap Anak Dibata. Adi Anak Dibata berarti Allah sendiri yang berkehendak dan hadir bagi anaknya. Yang hadir bersama kita, bersama kehidupan kita. Jadi enda ningetken kita kerina kekelengen ni Tuhan. Kalau memang Tuhan itu ada bersama kita, jangan pernah logika kita mengatur cara Tuhan bekerja. Tapi biarlah Roh Allah itu yang bekerja atas diri kita masing-masing. Adi sipikirken kal, la terukuri kita. Sebab kai? Tahun 2022 enda, ih, lanai teh kai si terjadi. Enda ukurta kap e. Tapi cara Tuhan bekerja melalui Roh-Nya, melalui dirinya, anaknya yang sudah Dia berikan bagi dunia ini, dan hadir di tengah-tengah kita sebagai anak Allah. Biarlah dia bekerja seturut dengan kehendak yang mengutus dia, e me Dibata. E maka dahndu, ketika kita mengikuti ibadah hari ini, enda situhuna menegaskan kembali, sejauh mana aku menerima Tuhan dalam hidupku. Sejauh mana aku mengaminkan bahwa Tuhan itu ada bagi diriku, bagi keluargaku, bas usahaku, bas kesehatan daging kulaku. Bukan menempatkan diriku di dalam kemampuanku, tapi Tuhan ada di dalam diriku. E maka sada hal nari si la banci silupaken i bas geluhta. Tanggal 9 Januari. Sudah banyak berapa pengalaman yang kita hadapi tahun ini. Bagaimana berita yang kita dengar si terjadi i bas negaranta bage pe keluargata. Tapi kalau kita baca Yesaya pasal 43 ayat 1 sampai 7. Uga nina Dibata man Yesaya, "Pernderkuh bangsa enda, latihna, aru atena, kegelisahan mereka, ketakutan mereka, saatnya akan tiba pembebasan. Sampaikan berita keriahen man bangsa Israel kerna berita pembebasan Tuhan, di mana tidak akan ada lagi penderitaan sampai anak cucu." Di situ ada pembebasan dan karya Tuhan yang menyertai. Itulah yang kita pandang ke depan. Kita mulai hidup kita, kita mulai membenahi iman kita, kualitas pengarapenta man Tuhan. Karena kita menatap ke depan, tidak akan ada lagi air mata. Tidak akan ada lagi tangis. Artinya bukan berarti kita bebas dari masalah. Lit pe masalah e la banci talu kegeluhenta. Adapun masalah, tapi kita tetap dimenangkan oleh kehadiran Tuhan bas geluhta. Jadi ula kari siakap, "Ih, enggak ada masalah." Ada, pasti. Tapi kita tetap menang bersama Tuhan. Kita tetap dikuatkan oleh kebaikan Tuhan. Wari si sendah, Minggu Epifanias. Kai enda si buat maknana? Hanya ada dua dari khotbah kita. Makna yang pertama adalah hargailah baptisan itu. Engkai maka perlu hargai baptisan? Karena Yesus sendiri pun dibaptis. Janah ketika dibaptis, seruan Yohanes ngatakensa, "Bertobatlah!" E maka nina kalak si nterem bas Sungai Jordan kai nina, "Adi bertobat suruh kai harus lakoken kami?" Nina Yohanes ngatakensa, baptisan itu menyatakan pertobatan. Dan baptisan itu menyatakan soal otoritas Allah. Hidup baru. Roma pasal 6 mengatakan, kalak si enggo ngaloken kegeluhen si mbaru, enggo mate ia i bas si male nari janah nggeluh si mbaru bangkit bersama kebangkitan Kristus. Enda mungkin sada hal mengingatkan kita. Banyak orang mengatakan bahwa baptisan i bas GBKP enda percik, enca galang maka baptis, kitik denga enggo ibaptis. Banyak orang mempermasalahkan soal baptisan. Tapi ketika kita baca Roma pasal 6, baptisan itu sekali seumur hidup. Labo erkiteken kita gedapken makana selamat. Tapi yang menyelamatkan kita adalah bagaimana kita menunjukkan hidup baru bersama Tuhan. 10 kali gia kam baptis adi gutul. Gak ada. Baptisan itu menyatakan bahwa kita enggo nggeluh si mbaru. E maka kita GBKP, enggo pe ia ibaptis gereja kalak, kita menerima. Karena di situ pengertian bukan dicelup atau dipercik, tapi tandanya ia enggo ngaloken perkuah ate Dibata. Kita bimbing, kita ajari. Labo ibaptis nari. E maka labo masalah kita mempermasalahkan soal baptisan. Tapi baptisan e hargai, nina Yohanes. Orang yang menghargai baptisan itu, dia menunjukkan sikap hidup yang baru, berkualitas dan berbobot hidupnya. E makana si peduaken si mungkin menjadi renungen man banta arah kata enda, marilah kita bersiap menghadapi penampian Tuhan. Ersikap kita kerina nimai kerehen Tuhan guna miari kegeluhenta. Memisahkan mana yang berat, mana yang tidak ada bobotnya. Artina igambarken i jenda seperti orang yang menampi padi. Adi la ia lit kualitasna, la lit bobotna, lit angin e mis terbang. Tapi adi lit ia bobotna, itampi pe bage dia kan tetap kembali. Tuhan akan ambil yang berkualitas. Bersiap dalam arti enda. Marilah kita masuk ku bas kegeluhen si payo, hidup yang benar. Menata kehidupan sejak dini untuk mewujudkan hal yang terbaik, lebih baik lagi. Karena tahun 2022 ini bukan kebetulan kita terima, tapi ini adalah bagian anugerah Tuhan yang harus kita jaga dan hargai. Berikan yang terbaik bagi Tuhan dari sikap hidup yang benar, menjalankan keinginan Sang Pemilik kehidupan kita. Amin, ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas wari enda, kataNdu enggo ipeseh kami, amin pe melala kekurangen. Tapi kami percaya, Tuhan, AnakNdu si tonggal si enggo iberekenNdu man kami. Tek kal kami e me Anak Dibata, si mengingatkan kami, si membawa kegeluhen kami, si ngajari kami, Tuhan, gelah kami menata kehidupan yang lebih baik. Pasu-pasu kata enda gelah erguna man kami kerina anak-anakNdu. I bas Yesus Kristus kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin. Alu mehamat asa bancina mari ras kita tedis. Mari ras kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Seh paksana kita mbereken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I ja kata Dibata si ningetken kita i bas kita mere man Dibata. Erpalasken kitab Pilipi pasal 4 ayat 19 nina, "Dibata simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Yesus mereken kerina keperlunndu." Iherta mbereken persembahen man Tuhan, mari sipuji Dibata, Kitab Ende-enden 194. Mari bengket kita ku bas pertoton syafaatta ras kita ertoto. Bapa si melias, si dem alu kekelengen, si tetap mperdiateken kami, Tuhan, mulai i bas hal yang terkecil sampai yang terbesar. Si la pernah isikapkenNdu rancangan si erbanca kami celaka, tapi rancangan damai sejahtera. Ajar kami kerina perpulungenNdu, Tuhan, nggejapken ras ngenen kiniulinNdu. Kerina perpulungenNdu e iarak-arakNdu, Bapa. Ipekena-kenaNdu, isampatiNdu, iteguNdu, bahkan iingatkenNdu dengan tegoran dan kasih sayang Tuhan. Ajar kami kerina. Cidahken, Tuhan, bahwa Kam la pernah nadingken kami. Bas paksa kami berkelebihan, bersukacita, bas paksa mambur iluh, bas paksa melala perbeben, Tuhan ada bagi kami. Bereken kemenangen man perpulungen e kerina. Bage pe man kerina serayanNdu, Bapa. Nora Naras, man kerina pengurus kategorial, man kerina pengurus perpulungen jabu-jabu, man kerina guru-guru KAKR. Enda kerina, Tuhan, rikut ras perpulungenNdu e, idahNdu ras tehndu kai si perluken kami. Tetap kami mindo perkuah ate Bapa si negu kami. Ras seisi jabu kami, Tuhan. Tetap ndatken perkuah ate ras dame i bas Kam nari. Bage ka pe i bas dahin-dahin i tengah-tengah runggun kami. Tuhan, memulai sada dahin sebagai manusia, tentu lit nge lalap kekhawatiran. Tapi iajarindu kami, Tuhan. Semakin banyak peluang guna banci khawatir, semakin besar kekelengenndu si iberekenndu man kami. Pelayanan gerejandu i tengah-tengah GBKP Runggun Cisalak enda, dalam meniti kerina dahin-dahin si harus ilakoken, pasti Tuhan berkenan mencukupkan segala apa yang kami perlukan. Dana, daya, ras usaha si lakoken kami. Tuhan berkenan lako banci nampati perpulungenndu e, nampati pelayanenndu e, nampati kerina kami si ipakeken Kam, ngelai Kam, Bapa. Bage ka pe, Tuhan, i bas sada minggu ke depan, tentuna kegiatan si harus dalam waktu dekat enda si harus ilakoken kami. Baik enda i bas kegiatan sidang majelis runggun, bage pe itotoken kami i bas anak kami ngaloken pemasu-masun tanggal 14 Januari enda. Bage ka pe i bas kegiatan kebaktin penatalayanen si ibenaken tanggal 16 enda. Bage pe acara buka tutup tahun serayan Tuhan tanggal 16 enda. Enda kerina, Tuhan, la lit kai pe alang ngabat seh maka banci ilakoken kami. Ras banci i bas dahin e pe Kam ermulia, janah Kam, Tuhan, si iutamaken kami, ermulia dingen erkuasa i bas dahin-dahin kami. Bage ka pe itotoken kami kerna kekelengen kami. Si kin enda, Tuhan, memerluken gegeh ras pengapul i bas Kam nari. Senin tanggal 10 Januari isehken kami me kata pengapul ku tengah-tengah keluarga senina turang kami Nande Sarah Sitepu. Bereken waktu enda man kami gelah banci ilakoken kami. Bage ka pe kerna berita sakit si genduari, Tuhan, si harus tetap idukung kami arah pertoton. Anak permatandu Pramastan amin pe enggo ia mulih ku rumah, tapi tetap masa pemulihan. Tuhan, pulihkan, bereken kesehatan man anak kami enda. Bage ka pe si sangana irawat opnam genduari, Pertua Bapa Vini Tarigan, bage ka pe anak permata kami, Tuhan, Margaret Beru Ginting, si duana enda irawat Rumah Sakit Tugu Ibu. Enda pe, Tuhan, tetap Kam si mereken gegeh bas daging kulana, erkuasa tambar si ialokenna ras perawatan bahkan pendampingan man bana. Bage ka pe kekelengen kami i bas keluarga Irfan Sembiring Milala, PJJ Sektor 6. I ja, Tuhan, orang tua kekelengen genduari sangana irawat opnam i Rumah Sakit Polri. Tuhan sang penyembuh, Tuhan si erkuasa gelah banci kekelengen kami enda pe semakin dipulihkan kuat daging kulana i bas keleng ate Tuhan. Bage pe arah keluarga kekelengen kami Pertua Bapa Pris Sinuraya. Si kin genduari orang tua si irawat i Rumah Sakit Mitra Sejati i bas keluarga pertua kami enda. Enda pe Tuhan tetap si erkuasa. Pakeken Kam paramedis, obat-obaten bage pe daging kula si megegeh i bas orang tua kami enda gelah i bas masa perawatan i Mitra Sejati Medan, ia pe ngaloken kuasa si rehna i bas Tuhan nari. Mbereken kesembuhen si rehna i bas Kam nari, Bapa. Bage ka pe la kami lupa ertoto i bas paksa enda, nandangi kekelengen kami si berulang tahun i bas kelahiran, bage pe i bas perjabun. Kerina enda Tuhan bicara la pe iogeken kami sada persada. Si berulang tahun semakin panjang umur, penyertaan Tuhan, kuasaNdu si erbahanca ia megegeh ras bersukacita i bas pemereNdu bas kegeluhenna. Kekelengen kami si berulang tahun bas perjabun, tambah usia perjabun, tambah kedamen si ialokenna, tambah keharmonisan, tambah kebahagiaan Tuhan berikan. Pasu-pasu enda kerina Tuhan gelah kekelengen kami si bertambah usia perjabunna, semakin diberkati i bas ia ndalani kerina kegeluhen ras seisi jabuna. Bujur Tuhan, la kami lupa wari enda. Anak-anakNdu si enggo bersedia mengikuti ibadah, baik i rumah nari bage pe si hadir i bas paksa enda, bage pe si enggo ikut melayani wari si sendah enda. Tuhan si erkuasa mbereken sada hal kemalemen ate, ketenangen jiwa, salang sai kerina pusuhna ras tendina i bas pengarak-ngarakNdu, Tuhan. Endam pengarapen kami ras Kam tetap si nemani kami, bangsa ras negara kami, situasi enda kerinana, kami aman dalam kuasa ras kekelengenNdu. Endam Bapa pengarapen pertoton kami, i ja salah lepak kami erbelas, i ja kekurangen kami i bas notoken kekelengen kami kerina. AleminNdu kal kami, sebab reh kami ku lebe-lebeNdu, arah AnakNdu si tonggal Tuhan Yesus, Juru Selamat kami. Amin. Alu mehamat asa bancina mari ras kita kerina tedis. Mari sisehken perpadanenta man Dibata. Kiniulin tinepa Dibata i sekelewetta, e me tanda kehadiren Dibata i bas doni enda. Erpadan aku, Tuhan, tetap aku njaga kiniulin tinepaNdu, sebab kuidah kerehenNdu arah kiniulin tinepaNdu i sekelewetku. Kehadiran gereja e me tanda kehadiren Dibata i tengah-tengah doni enda. Erpadan aku, Tuhan, tetap aku njaga kiniulin gerejaNdu, sebab gerejaNdu me dalan kami ngaloken gegeh, ras keleng ateNdu i bas kegeluhen kami. Kam itepa tudu ras tempas Dibata. Kam e me tanda kehadiren Dibata i bas doni enda. Erpadan aku, Tuhan, tetap kujaga rupandu i bas rupangku, pusuhndu i bas pusuhku. Gelah idah doni enda, maka Kam engkelengi doni enda, erkelang-kelangken diringku. Guna mpeteguhi perpadanenndu man Dibata, mari sipuji Tuhan alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 59, bait sada ras si peduaken. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Laweslah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Cidahkenlah persadanndu ras Kristus, janah aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Masuk kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Ibadah tanggo dulung, kundul kita lebe kerina. I bas wari si sendah enda man bandu kam kerina kekelengen kami, baik si mengikuti ibadah i rumah nari bage pe kita kerina, sekali nari kataken kami, selamat tahun baru, tetap megegeh, tetap jaga kesehatan, penyertaan Tuhan menguatkan kita. Gundari nari seh rasa lalap. Kami ngatakensa selamat wari Minggu, Tuhan Yesus memberkati kita kerina. Amin.